although I expected this session would become like dominant scandal, however, I still want to get back the topic to publication in magazine, if I may. We started. I'd like to introduce this Japanese publication, which I think is one of the most important publication in Japan. Which we also invited this magazine. It's called Between AIDA, Between Two Documented 12. And so actually from the Japan, which also claimed that it's very unique, like Thailand, we invited 3 magazines. Another one is Diatex from Kyoto, and then the other one is called Art It. And so it's 3 completely represent different attitude of the art and art criticism in Japan right now. So the Art It, the editor publicly claimed that we don't deal with a review. We only deal with preview from the commercial point of view, which is like one big attitude. And then the Dialectics is kind of like you expect from the art magazine, which has also preview and a review, criticism, and everything between. And but AIDA, this one is you can see that this is a photocopy, but this is like so important because this came out actually from the one big scandal in the Toyama Museum of Art in Japan, where there was this art work about the emperor, and this artwork was secretly sold by the museum without consent of the artist. So the museum self-censored. The state didn't tell them to take it down, but they were so afraid of the reactions of the right wing or whatever, and then they sold it. And so then became like big scandal, there's lots of criticism about this, and then the group of people started to tour around Japan to make a public debate about it. And then one of the group, which used to be the editor of this kind of mainstream art magazine, and he once was the chief editor of those mainstream art magazine, but then he was sidelined because he published the very infamous artwork of the money, currency, printed in an art magazine. This is by one of the most famous artists, Genbei Akasegawa, in the 60s. And then he was sidelined. And he saw that there is a very big gap between the museums and institutions and the public and the audience. So he wanted to close that gap so that the AIDA between is the meaning of that, between the museum and the people. So this publication became a very important forum for all this kind of self-censorship issue, criticism, which will not be picked up by the mainstream art magazine. So probably from this kind of big scandal here which is happening, and the people are frustrated that because there is no forum for debate, maybe this kind of a small scale of publications, a small scale of debate started maybe happening. So I see the kind of potential of that because it's happening in Japan, which is very similar situation to Thailand in terms of self-censorship and censorship. มีดีเบตมากมายเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวอาจจะขอร่วมกับสิ่งที่เคโกะเล่าให้ฟังเมื่อกี้ก่อนดีกว่าเพราะค่อนข้างน่าจะชวนคุยได้อีกหลายเรื่องนะคะก็คือย้อนกลับมาที่เรื่องของตัวสื่อสิ่งพิมพ์ทางศิลปะที่เป็นหัวข้อหลักที่เราคุยกันในวันนี้เนี่ยนะคะเมื่อกี้ทางเคโกะโชว์ให้ดูอีก3เล่มนะคะเป็น3เล่มที่ถูกเลือกเข้าไปจัดแสดงที่ด็อกคิวเมนต้าด้วยก็มีDiatex นะคะ Art It แล้วก็ Between ซึ่ง3เล่มนี้ตัวคาแรคเตอร์ของมันแตกต่างกันเยอะพอสมควรนะคะตัว Art It เนี่ยก็
ส่วนใหญ่จะเป็นพรีวิวนะคะเป็นแง่ของเชิงพาณิชย์ทั่วไปพรีวิวนิทรรศการที่จะเกิดขึ้นนะคะตัว Ditext จะมีทั้งตัวที่เป็นพรีวิวและตัวที่เป็นรีวิวของงานนิทรรศการหรืองานศิลปะที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งก็อาจจะฟอร์แมตคล้ายๆกับที่เราอาจจะเห็นกันทั่วไปนะคะแต่ว่าเล่มที่น่าสนใจมากคือเล่มที่เป็นเล่มเหมือนถ่ายเอกสารเมื่อสักครู่นี้นะคะที่ชื่อว่า Between the name นะคะชื่อ Between นะคะเกิดขึ้นเพราะว่าจากตัวงานศิลปะที่ค่อนข้างอื้อฉาวชิ้นหนึ่งนะคะที่ทำโดยมี subject เกี่ยวกับสมเด็จพระจักรพรรดิของญี่ปุ่นนะคะซึ่งเมื่อจัดแสดงที่มิวเซียมที่ญี่ปุ่นเนี่ยตัวมิวเซียมเองเนี่ยกังวลเองทั้งที่ตอนนั้นรัฐเองก็ไม่ได้มีใครที่จะเข้ามาพูดว่าต้องเอาลงนะหรืออะไรก็ตามแต่ว่าตัวมิวเซียมเองเนี่ยตัดสินใจที่จะเซลฟ์เซนเซอร์ตัวเองแล้วก็ถอดงานชิ้นนั้นออกไปจากตัวพิพิธภัณฑ์นะคะซึ่งมันทำให้เกิดการตั้งคำถามขึ้นมานะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะแล้วก็ตัวถึงได้ตามมาเป็นตัววารสารฉบับนี้นะคะซึ่งตัวผู้ทำเองเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นคนที่ทำอาร์ตอิฐมาก่อนนั่นแหละนะคะที่เขามองว่าจริงๆแล้วมันยังมีแกปนะคะมีช่องว่างระหว่างผู้ชมนะคะหรือว่าสาธารณะกับมิวเซียมหรือกับตัวสถาบันที่เป็นสถาบันทางศิลปะต่างๆก็ดีในการที่จะคอมมิวนิเคชหรือว่าเปิดพื้นที่ให้ระหว่างกันนะคะทำให้เรื่องบางเรื่องเนี่ยมันไม่ได้ถูกรวมบางเรื่องที่อาจจะไม่ได้มีพื้นที่ในสื่อศิลปะที่เป็นสื่อหลักเนี่ยสามารถที่จะมีที่ทางของมันนะคะแล้วก็สามารถที่จะหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นเรื่องราวต่างๆได้ซึ่งเคโกะเองมองว่าเนี่ยตัว small scale publication เหล่านี้เนี่ยต่างหากที่น่าจะสร้างให้เกิดคอนเทนต์หรือมุมมองหรือว่ากระบวนการวิพากษ์วิจารณ์ที่จะสามารถที่จะอุดช่องว่างนะคะระหว่างสถาบันระหว่างมิวเซียมกับผู้ชมหรือสาธารณะได้มากขึ้นให้สมกับที่ชื่อมันที่มันตั้งชื่อว่า Between Okay, thank you so much for your participation, active participation today. Very excited to see the energy and the kindness to contribute. So I would like to thank the reading room for hosting us and also to thank Henriksberg Foundation, without which this event is not possible as part of the sleepover project. So I would like to invite you to sleep over on what we have discussed today and continue this discussion for the following opportunities when you have. And I think, yes, conversation, discussion is a format that we can live together as a society. And don't forget our next event on the 11th, a lecture about avant-garde in the Philippines. Here, the same place. What time? At 2, same time at 2, but it's on Saturday next week. While also please feel free to browse the books here. Thank you so much. And last but not least, this great box of snack. So there's some snack box over there. Please feel free to take one and share. Thank you. Another little announcement. Because I forgot to say that we also created this documental magazine, which is like a text from all the cultures that we invited around the world. And this is like, we created the 3 magazines. One is life, one is education, one is their life, modernism, local modernism. And this is a leader, which is also picked up only the text. And from Southeast Asia, I recommended one text from Niti MC Wong and Gunawan Mohammed from Indonesia and Faris Noor, Dr. Faris Noor from Malaysia. So there's 3 texts, 3 excellent texts are in this magazine, which is together with many good writers around the world. And I
contribute this, I donate this to, in these occasions, to reading room, so you can probably have a more time, spend more time to. Thank you, Marie, for the wonderful moderation and translation on very challenging topic today.